Abusiafo nya misha papa oh metemso anama sorry dani de nyina mo gibre na mo hwedwumadie aha warrior prophet tv sunsum headquarters sunsum headquarters papa bi aha ne do sunsum asiko wo yo kristo ni nko ade ne twese wo hu niam a ekoso wo sunsum afam so eka honam ani die ho pepa wacho bomode ana subscribe ema me mi adoma ne so na adaro ma bomode ana share video yi so ema me ka ho ye nsem mi twam ho akwa ba ye ba ye ba she yankomo twetwe na sese ne adaye ye no Warrior Prophet TV hona ye ka sunsum mu nsam ye ka de ye hinta a wonfa wani hu ye de efia baifo de asie wo de ye de hinta wo no nyame da na di e de chew me pa cho Warrior Prophet TV sa wo pa hwa ene na YouTube mesrew kohwe na de nyame nam so de be ye wabrabo no hu bedwiri wo nyame nya okase na onte na ni mo mfa nchew Obapa Christine. Nyami enshrawo me da wasesa wagibra gusu ehwe dwumedie bo mode ana share video ni mame na nyankopon onshrawo na subscribe aha ye sunsum headquarters se na da mu ni mire ye be pensem na ye be san bo awura mu na ye ne warrior prophet enetina egomu a ye betwetwe nkomo no warrior prophet de sem wa mu nim dada obetwetwe mu ye kama ma wanya sunsum ni emu pensem no entiase se ba twa ye semre na ya kasafa owuo ma ya mo show ya ka nyema bebre ene sisi nyema bebre na fo obo wan ye pa bebu awura mu owuo minim so woni madu owuo ye nanso so enyema bi ekeka ho woni mu ana me ne warrior prophet na wa say warrior prophet say afi ye boot for boot uchi na what time no ti warrior prophet yes warrior prophet e ma kwa ba eje so ba hima warrior prophet apomboko ihu ani na bofu adawro ma ye ho odin ti se botan amen yede nyame asese da ne da nyina ye frɛ wa na wagibre na wo abeka ye ho na ye tiefo so so aye nhira pacho ene ye kasafa owuo ho si ye ka owuo a megire se ye nyina ye ni owuo se bi obi akɔ ne krachi pacho owuo emu gu ahodo ya owuo emu egu ahoro ye wo atofuwo e wo ho itimi se ne enya ukoda wanya accident ana wa hye wo ho akonfo wankasa waje wo kara afiri won nsem enti owuo de ye mu bebere wo ho no se bia so obi akọ sama me kura kumia na se bi obi abomdwe kuma ni nyina ya tofu ni nyina ya tofu se nya okoda so dia je ewo bi ya nya okoda ne e ya tofu acho owo type fufu bi so obi ya ye owu a yemfa ne sem ye owu a ti se nyame na afre okay so dia se yem o time aso ena odi ewu ene wa tofu enu na ye wo time onso ye no yes ena atofuwo ni so no wu atofuwo na o kra na kurampo nna o kra nna ena atofuwo so no omodo wo ho ne ma iyi musuo atofuwo yes omo ho ne ma te se atade atade shesha no omo de ye se ne ma no omo de yi musuo osunsun
enti atofuwo de enya de papa okay atofuwo de enya de papa you say obi wo atofuwo a ne kra no enda ne kra no ane saman na na ya no ne kra no ne no ane saman tenu na ebafie behunahuna nipa na ya onze obi ho no mo a ne saman ma fie me hunahuna nipa wo ba yi etumitimi wura saman saman yes because of say yesunsun na wa gbowa sunsun okay ya otimi wura no mo de behunahuna nipa wo fie okay nti na obefi say yi 2 million na sanso yes okay ne warrior prophet edi nkwa na di owuo ba say bia nti say the first of all say me time aso say me wu a nti me sere say bia me mpese me kom o time aso so be wu otimi sere wu ade ohene Zekiah o kan ya Isaiah ohene Zekiah o yale iwo wu yare so tiasie na nyame asem ba Isaiah nche so nka chen so onye ne nsamanse na yale we de won firi mu ma wasere wurade se wurade kai mi se de mananti wani wono kware ne pepeyem na ade na woma wu aye den abefa me okay ina wurade di 15 years kan ni mfie ho nche se bia me ma me very short life pe bia yes me kwala brem o se me penny brem kakrakra me timi sere o timi sere on se ye won kwala bi o nya chiba so ye ka chiba akwala ne kon ye mmere enche bia ne wawu enu sa ne nyankopon bo na sa ne nyankopon ya sa ne nyankopon bo ohom so tiasie aya na da bia me ka ebo ni se anya obia ne kun no onye chiba okay so tiasie Suzy Williams ya no onye chiba ye wo se nkrofo no omo nye chiba na chiba fo ma no omo wu atofuwo omo ma on se chiba no o edin chiba no tete onye akwala a wo betimi ache akekere no okay aya ne bibi ne time so ene se nkwala no mo yomo niema ntentem opedi bibia ntentem because onim se onu anu ne spirit nim se o meche okay enti se nkwala ne sunsum ne ye bo ma tenase okay esere nkwa de ye den e de mawo oh okay nche se oba na owo ni purpose bi odi aba owo ni purpose odi aba kwanya obe first we ekwanya owie ni nyuma wie pe okọ owie ade a wo be ye wie na oba so oba gidin chibafo ma no omo bomba gidin hu omo ho so ho fe omo nche no mo ko enti hu no omo nsem ha obi bia wonya chiba no ne nsa mark no ya papa bia yeden afi tintin ha kire ye nkwa ye bedi ye nsem no ye kan ensem ye ho nsem ani gu ye nsem enti nipa bia wo manoa ene wo nsem okay so tiase enti obi bia oye psychic ti hu a otimi ready o palm e ready o destiny kire wo ye ho nsem ni gu ha ha agina emadodo aku a wo be wo enti obi bia won karabia no won nsem ni gu onipa bia won karabia no nsem ni gu wa ware ye be gina won satia we enti obi bia won nkarabia e won nsem ntwa wano papa bi kwahia me mre bi wa no se empepefo no ofofo bi ohwe me nsem wie ya no se ansem wo ho na asa no be kana je me mani bibi kakansa enti ja sa wo ka se ye nsem na ye ho yes because obu o hwamini so obehwe wani mo bia wanya yi kire but normally na outai steady a nipa nsa na na omoje na omahwem o mahwem nti ye nsem de ehwo ne ye ho nsem ye dan egu enu nti no obewo abofra no na wa moamoa ne nsa no okita ne nkrabea ene ne shebed se wo hwa wo nsem kura pa utimi hu no wakiri ba wo hwa nsem yes so times ewa wonsam ayesi wonsan ye sensen mu seya itimi so no wakiri ba ye berima okay se mark no ayiyi a nitimi so wakiri ba no oyoba nti se me mark na bia sensen mu na e wo se be ma na oyoba times wo mu a nitimi si ni ayibema ene ye wakiri ba okay se lies ni ayiyi a times bia ni wonsam a nitimi so wakiri ba no oyoba okay wo be ye yi a ewa wonsam o aboafo a ewo wonsam tese ye hu bibia gu wonsam okay ntu be yi a obi hu wonsam onim so be yi wo aboafo obi wo kita early age sase wo yi ne ngwa kola bom no wo nye yi ni nyina wo wonsam enti aso hu no obi a onim sunsun no hwe won karabea ewo wonsam na hu style betima atutu anamo aye den afa obi ha wo mara ntibiem no odi bedi yi onkwa kola bom no wo nye yi ti wunye sika wo aso sie bi
na wo mra nti onkwa koda bomu no watimi ayede enya aduane ayede edi no ankoto salo mango. Okay. Warrior Prophet me pacho nti ye kasa for owo ho adofo se wo hwem ye owo ene ye ka fa ho na me pacho bomodi ana share video ni ma me wadaro ma na subscribers afia no wa join ye ya aha ye Warrior Prophet TV pacho owo no why kwa na do na why so no owo bai why na do owo de wo hotete firi Adam yes nyankopon de owo bai so tie what we ntwa na ne so a wonya okra baako so tie nti owo de wo firi tete Romans 5 verse 12 no etifia so owo nam Adam so aba nipa nyina so owo nam Adam so ti Adam de owo bai ye osi ye nti se de nam nipa baako so na bone ba wiase na owo nam bone so ba ye no saa na eye no owo traka nipa nyina efiri se won nyina ye bone saa na bone wo wiase ansa na mra eno ereba enso emra ni ho a wonfa bone imu akonta saa na enso owo di hini firi Adam so besi Moses so owo di hini firi Adam so besi Moses so enti owo di efiti Adam mere so eni owo ye den eba wiase nti sa Adam ne na di owo ne bai se bone ye emfa wonsa nkoka osimede mensa beka emia ni nufu osimemia ene di owo ye den eba ye sade obi di AC bai AC sia obi bi ne kofa akana man en ema AC yare ye den eba ye okay enti no nam bibi su na bibi ayeden aba owo die adofo Adam ena di owo eba ena owo to so yemfa ni agoro ni tirim odin wo ye honhum bi a ena oba nwa tete seba wo ba kiri ade awe no okay owo ni tirim odin wo ba wo so a ha wo na pakan be se nkomu a when hie nyame tumi bia obefa wako to wo di oba nwan oba so omo nkaye no owo no e hwan oye obofo ana ni oya so oye bofo ya enti owo bofo enti yo odifu a se unya authority e wo samampom so yes se wo ba me ho na e bia owo da wo so a se mitimi frɛ owo bofo no na mi bisan na direction bi obey na ese koye o cemetery so okay so yes because who a cemetery na dey wo yeah nti you odifu e so nya authority e wo se niam ni nyina so nti se baby a odifu anka se de so wo higher rank yes nti ne fo odifu odihunufu so there any aye na odifu eye odihunufu onipa a wo hunu ade yes okay nti wo die ne tirim odin ana ka 7 days amoa ba bewu a enipa bia ye connected to the earth ta ka 7 days amoa bewu a o earth ne ete so dia tie ete ana se aka 7 days amoa bewu obi bia wani odinani boss ohunu se obewu te wo ba bewu a wo mu ye du because o earth ne ate fire element na wo mu no edum enu nti no obi wu a na ne ho aye nwunwu no obi wu a first time no eja no efinimu eja ni finimu pe na ensuo so ye dan eni di so ye dan eba okay nti no ye heavy element e wo ye mu eja eni nsuo eja ni fi mu pe no nti no se wuwu ni afo anhye fridge mu pe na ohuhuru because e se nsuo ne ba okay ebesen eja ne ko ensuo na ba se ensuo ne ba besen a ya aka no eye note ene nso enti no element e wo nipa mu no eja no ne ma ye den kika ye ho ensuo ni susu firi eja ne fi hope ne ensuo ni ba ento bi wu na nsa ne amfa na nhye fridge ma wo be ko no huhuru atu abom totumi huhuru apai okay ne nsuo ni ye den ba besin akọ just so element ni enu na boa ye ma ye yasiase fo it's wu ya no within 30 seconds no na uso no wa ye den wa pie na wa hwebode no emprensa o hwebode ne emprensa na wa twa nani eye den akọ
nti o pie sa na aya no person be wura body nim but fire element na ye den afim nti o ya wontimi nya den ntenu yese ayira hunhu bio ayira free ni nti the moment e be yira no ohunu bio ba oye so be wura mu wontimi nya den enwe because no o earth na ate okay obi betimi atwe me hu se no me kan so obi o se menya ne awufuo ti obetimi atwe aboa sa spirit na sama it depend ya do she fridge mu a se yemfa ho she fridge mu nyina o di body na chi okay yemfa ho she fridge ni say na body yemfa ho she fridge mu nyina o di body na chi to obi o wani no ohunu se o di body na chi enya de wura fridge mo pe noko nya de wura mu pe no ko because yemfa na nhie mu nyina o di body se do she fridge mu de obi ntimi nya ne obi edi na she fridge mu okay agi yemfa wo nhie because Yesu nya ne Lazarus efire gufu enti ewade wotumi a wodi nya ne gufu ba enkom because wo kwa asama ado no okoji wo wu safo ba ba ko fa no chekwa ya wa ama ama besine okay ti ye nipa ehye fridge mu dia yentimi nya ne no obi bi obeka so wo de obi ahye fridge mi konya na oboa wa yaza yes azanko anu omo so you are a prophet nyame sure papa se na wo kase saman wo ho yi ni ade wo prophet wo hu bida oh ma hu saman de ma hu nipa soda okay hu saman de because wo waniya eso munu no san nyema ni nyina so yes yen obi ewu ama me hu no ne saman da saman okay what prophet yes nkofo bi wo ho no ma wo mo ne sa spirit no bi ewufo spirit e communicate yeah and saman frɛ ewufo ana ene yes ewufo bitimi ye bi ana konfo so timi ye bi malamfo so timi ye bi e no ne ye fɛ ne saman frɛ so yes yen okay ye no ne ye fɛ ne saman frɛ nti na ye omo frɛ spirit wo nti obi wono mu a wonte before to so timi ye sa ade no obi ono mu no obi wu pɛ no amakɔ hwɛ die ku no ebi omu nim die ya nti ukwa ayigbema mu ase ne ma ne wo ho pa obi wu pɔ ma akɔfrɛ ne saman na bisa die ku no yes nti no ye fɛ ne saman frɛ to ti ase onipa no wa wu awie wo ye ne den wo ma biem nti no wo kɔfrɛ ne saman yakɔ bisa no die no bɛka enipa nyina be wu owiase mu ansa na agenkwa na enipa nyina enwu ewo wiase mu atenefo betena batabo nefo de ombe wu na nsen ya atenefo betena abonefo be wu na nsen anti enipa nyina enwu ansa na nyame wa ye den baba ye wate asefo bi krapo wo esoro ho a omunwu ye ye tati asefo aduenu nan to ti ase Elijah to so no wa enwu oyirai enoko soso no enoko no omo tribe no no munyinche don't get it Matusala eni enoko womu Matusala nyinche enoko so yirai enti ye tribe bi wo ho no ma womu na sunsun so ye wo yi seed bi wo ho no a o memene ugu sunsun yes e kan so ko busa seed ni de e wani kan so yes yeah o mene na o mfe ya umuda tu opani bi a wa che wo kurom hanom a obo pini na wa mene bi ne mene wa ne nkwa ne mnanti bi okay hey adofo enye easy nim se what was so mun sem se ka se ma wo ye nhyew ne ye pese mu na nya mu nti ase yi mesra wo bomode na share video yi ma me subscribe se afa ya na wo hwe ya me pa wa chow mi twa mo ho akwa ba me ba meto ankomo twetwe ne so enti ko na ko pensuo bi se ho ne ba na tewa so manangini do senya me be ya mi se ya manangini do senya me betumi aye other 4 minutes Sam Young back opinion may come for the Warrior Prophet TV at the amount YouTube channel peso e ho ne esua sunsun munsem e do suko wo sunsun esan so ba sunsun akwankyere the Warrior Prophet TV e ho ye dimawu e ho ye dimaya momodian so be hwe abrani nyina no watimi akusunsun mu ntokwa yie pa bye. Yo abusia me the Warrior Prophet Gideon for you esiedu ado hwe me e wo Warrior Prophet TV e wo YouTube na subscribe
na ho na be hunu sunsum nsɛm na frɛ na ku ɛne akwankyere broskotos ɛne abayifu a wo mu dwane aya ahwɛ the word of prophet amete ponko fita aso edure wiase ya maame aya ahwɛ me wache frɛ wunua no nua mfrɛ bi se the word of prophet wa pie e watai fa bokina obrempɔ na nkasa de ɔte ponko so a wɔba afei ne wɔba enti montwɛn me yehu a enhyira stay blessed. Yo, beda wase yehu anhwa papa sɛ wankɔ ba bibiara na oguso ehwɛ dwumadie mesrɛ wa kɔsoa na share video yi ema me na won subscribe ya subscribe afei yanso na wo hwɛ me aha Warrior Prophet TV Sunsum headquarters me ne Warrior Prophet Gideon Ofori Asiedu da sorry a friend God of Abraham Prayer Ministry Church ano na twetwe nkomo yi ye kasa fa owuo ho ye kasa fo wo nti ye to yan nkomo twetwe ne so Warrior Prophet me pacho me pese bibi se edifo bi o Bible ni mo o manwu ena o mko ensoso ne ye be na eda omuni nipa ntam anuti because na edifo once edifo ni bi wo ho no mo ana o mo ye demigods na mo baaye so te yase no mo ye tumi no mo san ya bofo ena mo baaye enti o mo ba o mo ba asati so for purpose once Jesus Christ wu ye kwemporo san ko soro Elijah so te ase ena mo ne be fa wo enti no mo ye sunsum so yes once Moses wu ye no ni sunsum sore ye Elijah so wu ye ni sunsum so sore ye ene Yesu be kasaye it's a sede na nam so ne be ye de ebebam wo be wu Jerusalem enti no difu no tete difu ni bi wo no mo no mo ye tumi enti na omanwu te se kwa yes enti no obi no 2 minutes mi bi ba no abehye ne nipa mu no de ye dwone mre so no ayira no ko enti we say yetiasi na obi susa enti nipa da sani su timi yira sa yeah nipa da sani timi yira aya de bia meka konfa no to say no ye tumi enti oyira o de say o tumi fu no de o mo ba behye nipa mu keke oba be ye de o ye wie pe no ayira no ko enti no nya nipa tumi o yes anytime be otimi okay tumi ni nyina ya wurade de ya ono ne oyo over robot say nyame mu nyina nyame no oyo totoro bonsu yes Lord. Okay, what prophet na saying there ya na ya re ho ene obehwe news we ye wuwe na there ya say nkwala cause first na susu de wo hwemu a yes penifon ono munyi chepa ti e dey pa na e yeah one say tete mmere mu no obi ansuro ade to ya first no ukoti obi anka ni ko jan bo ma usuro se wo ye de ukoti ebi but enne no ko jan bo mu ha because of social media ne niam abobanti no ama nkwala ni nsuro ade wo beti akutu ni de be ye ne nya de enye no ene nkwala so abamu ade ene first ne soso no na ye nananom no mu wale o mutena wale ase che we ni obi nkoda we nkodi we nkoni we nkomie we nufu so te yase ene ni nyina ka ho na ama saa owuo na ye den aban ene no kwale die so te yase wo unni no kware obi bebe odu obekum so te yase ene agigi ayi wa kwaji obi ntokwa atsem no wonimu na wakwaji agiri na ni ase na wo ko na wo di atem wonim se onipa ya wo koma na bia de na waye obi bo odu ebenya ho. Okay, akwesi sese ni yesu atra na yesu atra na abroswa ese obi no bi yiku ntokwa instead of ye be pata no ye be video ni bako no ese wo jonso o ba bi ni wan hwo hu yi a obi be video about social media enti na ma se ne ma no emu ade honhom na ba tino obi ansuro hwe tinu tine ne nkwala nketen ne obe wo opani bi poster tibina mu wo opani bi poster na obe 100 plus but ene 25 30 yes what prophet me pacho wo ana ye nuane soso ayedi ni soso na ikum ye ntem pa because obi wo oba akoton kate na wakoyam chechire aburo wachi aburo no de afra nkate no nkate ya yam no wo ye nkwan nyina na etu tujimi wo ye nkwan nyina nkwan etu no twuntwogum na nkwan to so epi so ya tie ni nyina aka ho bi na ekum yen oba akopɛ maku na wakoto bese ohata bese no ayam na de afra maku sam na abeto amani nwia ni nwia di no onya cancer kala mse yi so ebe o mu di nuo egu chemicals no mu di tutu niam na akwabonti no bia no na onya stomach cancer nti to ye nuane to so ye dan aka ho ye nuane so ka ho yes
ene ma atofuwo ni owuo ubehwe no water shock ni kwalankole wu sei but show bomodi aha ye Warrior Prophet TV bomodi an e share video yi ma me na won subscribe ya subscribe na mi adoma ne so se ne be ya bibiara ye the video bi tumu a won so won sa ye den aka binya mi sha papa ye to yan komo twetwe ne so Warrior Prophet me pa show enti obi timi ba ho ma otimi che da nipa no bewu yeah oba me ho a metimi atro yeah metimi oh me nso ma bebere di adanse obi obi ba no nipa no obi wu metimi akache de nipa no bewu time nipa no bewu na se nipa no se obi wu a ebi etwa so owu a ana ya de a we de wo so okwa a omo se wo se obi wo ho no ma no ya bo ni dua ya de ni beba no ni dua bo no adi ni yam niam se ni yam niam nyindala okay so yesi ene dua bo ni bi wo no ma wo dane ye ndane ebi kum nipa na nsa na wa dane abusu ani ti okay se bayi nipa no bodwa na asem wo mu nti ana se won te bi wo no mu a ebi wo ho no mu a ne na asem ye den ewom so yesi em ebi wo ne na asem won te dua bo bi ye ni nyina so na nya dwuma se ebi wo dua ne wo nyina so de ye benya wo okay ne mema spirit ne bribe on no wa de sunsumu de ya ma bribe so yesi sunsumu de age sunsumu wa jimi no be ma na bribe obaje bia na nipa ne bia ne ho ye mashi wa ya de wana litimi so wo bayiye so wo bayiye obi obo dua enye dua ne benya wo de ne bayiye ne tai dua na echi wa ka ne wa but on the spirit no be ba tai echi de edi kum obi e se bia obo dua na nya anyawo okay nti se bia wo asem ye de cry enyawo no nko yes okay nti obi ba utimi kire se so mesi ubewu a wo be ka chi wu a entimi dane a udu wo be ko but abusua na abusua ni ti won say ade ni bi wa wo dane a na bosom na se tumi ni wa ku nipa na wie de da ona ohoro ne sekan so tade so dane abusua ni ti obi won ma wa jimi obodu ya se ne ewu wi afa ne ma ne na abusuafo nyina das so tiasie enti wa onipa ko na fimu no so dane abusua ni ti ani si yebu obi dua na ye unane dua ne wo kwa so sie fun se undane dua na nipa na wu ene wo kwa so sie because usie pe e beto atwato sa enti se ye nim se nipa na ye duabo ne ku no ne ya enti ano ne ba ma wani aba ho so se e ye duabo because musie anche bia na obi san wu ye ene mo san musie enche bia na obi san wu ye e koso wo fie bebre mu enti ano ne ba ma wo ma sore anase bia won tem mo chiremanfo wo no mu wani ene mo chiremanfo so mu di nuro nti obi ba ne ye duaba o mtimi ka kire nipa ne se monko ye ho ade ansa mo ba be fa body na ma be fa body no okay omo chire ho no yes o to so mo kwampo omo na mo una mo kwa bet mai mo chire mai mi se omo ye akukudufo ente ko mi de bisuro mo chire mai o ku atumi enipa sasa enipa element ene wodi mu agoro whatever we de ya na ya kasere but omo se bi o ho a edem mu ho no fu ni bitimi sole ya tabia no mu ye to ti ate tabia onipa no kokoma okay enu ntini say uwa e de oto ho e ma ni di 3 days ena omo paayo uwa ye paai wo sirem eyi ntin bi firi wo sire ni mu na omo de aduru aye den asi wo so enti uwa omo fa nshi ofiri jim kaka de aduru si wo so ye twa wo sire no ye paai wo sire no ho ena ye de aduru ahyem asi wo so ya no mo ka se ebi wo ho efunu ntimi sole ebu a timi ko we ni mu nti o sole to so a won teman to be obeka watofo ebia wa sole bi hunehuna okay so tiate nti doctor ba be declare say ebia won say doctor be me declare but nyame mu no anything can happen so tiate nti ye do ni siw so ye pai wo sere ne ho no ye do ni siw so na hu ya ba keka ho no ke ka ho no wa nyu obi papa no de aba abo si because when you say be a spirit be na a show mu ba be hunehuna no yes Warrior Prophet me pacho sunsum ebi a yesi soul no any ghost saman no eyepe won say saman na wo moka no saman ye wo kra na wapie firi wo mu no eno no mo friend saman okay so tiase because saman bi eni ba bia so tiase eni pa wu a ni soul ni pie efini mu because ye nam no ye soul na ye ja enu ti nyame boy ne ye note ne nso no home nkwa home egu ye mu enti nkwa home ni efiri wo mu a eno abibibire mu a o mfa ne saman tete saman no eye wunti bro from see ghost yeah ghost
nti sama ne okra na War prophet say obi wu na utimi obi wu a ebi opie heaven na otimi identify obi say bu a say wu a ure fi bibia onka hwe say bi wakopie heaven otimi appoint say ni wu a ure fi bibia Hebrews say ye fa ne o kase ye wadansifo murunkum a wo da ye body ni won ba ko ginam ure fi bibia because say bu o ma me kra wu na bia wo ye no won say wo shadow won say ko no ma bete shadow di wachi uno bi koda wo shadow di wachi ade bia oya wo dance ni murunkum onu ni di wachi ade bia wo be ye no won ni na eye ti da nyame beba no o misa wo body no wa dance ni murunkum no onu no be bisa for yenhwe bibi wa Hebrews 12 ose santi yanso enam se wa dance fo mununkum sa eti ase twa ye ho ahia enti wa dance ni murunkum no o twa ho ahia wo shadow no ba bia akobia wo no na eko ade bia wo ye ono na eye so ti ase aya ye ka se wo ye bibia o su bu kotokose ni nyame wo hwe say nyame de ni wo hu pa yes nti wa ma dance nyame ya ka se o ye nyame o ento bi ntimi ntinase aya ga bia me ka kira sofofo na o ba so mo ti nyame ase how dare you ntimi nti nyame ase wo ye hwan ene wa ti nyame ase wa ko to le ta mfa to be da ti nyame ase wo ti bi nti nyame ase nyame o ye nyame oni ne bo ade wonimu nipa oni ne bo yen wonimu yes ye mu bi ye fucking ti wodi adansi ni mununkum atwa ho ahia because onim si yanka no kwale because said am be that once o shadow na won ne nam no odi ne kasa on feel da bi ayade a nyame ma ye kwan ne tibi kasa ko ye be ma ne bribe so yes ade bi a wo ko ye no wo ko fa obi no ro dos no so ro ne dross yes wo bu atepa no so bu atepa ne bi ade bi a wo be ye no ye ko Sunday school o si nyame wa ha o ye boni o be tro obi hu orin fanche wood so tie eya dansefu mununkum na watwa ye ho ahia no ade bi a wo ye no eti boni a wodi ni nyina no wo tro da chi no wo de beba odofo na mu ye hwe yi onyame ni wo hu papa wa dance ni mununkum na efri na ekọ hyase na botene ni abrabo se na ebe ya dwuma biara obedi no obikwa bu akonta papa ye den amawo ye to yakomo twetwe ne so wora prophet ne mpese mi bowura mo kakra yesusum sorry yesi mo fafunu ma sorry den yesusum sorry ye mfafunu enye yesusum sorry kwampo asori bi ye no kwa je di fun kwa sorry den asori bia yes enye yesusum sorry nko asori bia no eni ho kwa je di fun ba sorry den so yes here because no was eni ho kwa so bibiara eka awufuo ana obi biara ne ho kwa to bi won aware bebere ba yintimi nyina ejina efun a ye de ba sole dem ba lock bebere ba ye kobo mpa ye nyame enti nyina no ada bia di Jesus ye de sokoto ye de mama nyina ejina efun a ye de ba sole dem yes how de ba ho a wo de fi aba asole dem ho no okay ede titimire mu no wo kosamampo mu ba wo beba ne ya wasi ho ne adwera gu ne wo sensuo de adwera wo ho bisa wo se efun na wo de ba sole dem mu wie wadwera o mu timi bi efu ba sori dem da bi eye cleanse wo yi negative energy bi afi wo o mu timi di fu e ba sori dem memenenda ye peja efu na ne wadi ntua so wo kwa okunu on papa wa so obebo aware na enya wo de bi ko so no ye fu aba timi pa cha mama quotations no if I ever send you Numbers 19 verse 11 wose de oka onipa biara funu no ne ho nte nanso wose oka nipa biara funu a ho nte nanso wokomo kire ba ho nte nanso wokosamampom ba ho nte nanso which is 7 days 7 good days eso ye cleansing shofo eye awufu sum wie ya no de nse tototo enipa maso e de ba lock e de bre enipa nhunu ye wo be kwa so de e be pon no ho ye odede no be me so de nyina gine fu ase a mukọ odi awura sorry dem wo so for de ne sa to so no de abeto sa bomb pa ya ma e odofo ye bro ye bre me sitina ha yi a na suade sa tina ha yi na suade sa okay ka for pacho we so onu na won fa ye ndwira ne ho emfiri ne bone ni edo atosonson no
na wonte ne ho wose na se wandwira ne ho da ayetoso miensa na da etoso nso no a ne ho renti da biara da wose wonti da biara da tibi tete ya wosofo bi wo na mu a wo da biara wo ye fun chairman ni akohan no ni obo mpa ye mafu ni akohan no awufu som nko a no ba ni wiase wo ye who contract no na fly kupu no ahye goyin no nti no bi biara wo ka fun dia ho nti obi betima kwa yase eye ni nya na yiye no akwa chen Guinness ni dokono a wo pedi nti no no akwa yiye nase no akotwa fun ni ho ahia ena kuye e pa cha yin fasa na ye serve no wo ko fun ni ho ba around pe wakoji bia wakoji Guinness wo wi o de waji dokono nsia nchi na mu du e de ahye ne bag mu wo ba de abre ne ma o de ba lo ko ne firi fun na se bre ne ma o na da che wo ma na anye yi no mo bo be yi abeka ne se what yes here matare ka she me amde ko be ba me wo ba enfam wura dem wura ho ni straight to adware udru fie na udru fie straight to adware that was won tare ne mfa nkofra won tare no wosi won tare aye hwan wayi ntoma mu he hwan won tare mu he obete mpampa bi ye de emu wontutuntutuntutuntutu te say yin ayifu kayafu okashiri kaya for keshiri warrior prophet mpacho wo iti uti buba ya no wakodware we so mi hu ni sa kwese sunsum sem bi se udi musu akofa musu abata wo normal musu abedware wakofa musu aba no e de so dware nyenya opanyenya ana adwira won se David emra David ye bone no kan Psalm 51 verse 7 wo se wurade fa me ye bone ma ye de wani so bone ne mu fa dwira gu nsuom ne fa yi me ho bone enti sunsum no ukofu ase ye woni ma ye edi dware yi negative energy bia because ukofu ase ukosamampom ukomochira ukofa ba lo ko ye de ahonhom wo de bi ahonhom ni ho krampa efu ne sasa no nipa bia no sasa ye den edi nachi don't you see sasa no eti bia sasa ye van sasa ye element sasa so yes here enu ntini yese aya na yebu bebe da me ba na me kaya me ka kire wo acheyo talking kan for kan ne enko osi obiara o kan ofuo enipa bia wawu ofunu sa na wandwira ne ho no wagu awurade tena bia ho wose wandwira ne ho no wagu awurade tena bia ho fi na de na sofo ko afu ase ba wunyare wo dia ba yesuro koto mama wagu awurade tena bia ho fi ade na wo premier di fu eba wa sore dem enti Ghana fu asofo am wo be pre amia di fu aba wa sore dem no wo de ba lock wa ye den aba asore dem nim me pa che wo nti ase a me pa che quotation ni ma no nti ase a wonko kan numbers 19 numbers 19 iti fu die ini wo kwan se si obi wuto so kora mpo na wo yudifu a so yutiri nyina by mistake o bi o yarefo na wo hwe no na bi putupuru no owuto so a so yutiri nyina ra bossa kora yes enu epamu the negative energy ni bia ya pamu ni wakwankyera obeye because owufu abeto so o ye de atewo o ye de atewo ho e de atewo ho no apɛ adwera nyenya e de egu nsuom o de adware e negative energy bia ye den efiri ho ade ntitiminum ye koyi aseba ne ye se nsuo si abonte mo horo mo nsa mo horo mo nan mo ntu nsuo ni bi ngumo so ade ne ye gyan because no mi ni say o se na amamre e bia konfosem ne ade yesu ya tira ye ntini ne yeguso ebre a ye bu nyame so bo nyame onya ahwio wo de niam papa nyina atwa ye ho ahia what you say ye bra ne ankoka se o titefo no na se ne ko ya den titefo na den ne ko yi ma wom na den titefo no mu nyiche abrewa korampa hu se ni mpom ye den batenne aye bogobogo ti sausage if I hear assembly number 6 verse 9 wasi na so obi ko wumpo firim eto odifu so so obi ko wumpo firim to odifu so a onyi ni tiri hu dwira wasi onyi ni tiri ni hu dwira nyina da eto so nso no mu na da eto so watwe no on fa nyankuku mienu on fa nyankuku mienu
Anamro mama mi. Anamro ma wo odi fo no bi wu ton so ade ete se wo ye ni ansa ne wa ba back to unya me so nim ansa ne wa ba back to the spiritual realm so fi bi dia aguro bi kwa aguro no mo di tom de so ma no kan ne enko so fa nyankuku mienu anamro mama mienu sa emre wo sofo no e wo asiaye ntoma dan na no sa no sofo ne fa ba ko emmo bone hu afode no fa ba ko nso mo hye afode sa no mpatama no se wo so won patama ne se efunu ni nti wafom fu wo ato so nti no wafom jesi ya patama wo enti wo sofo wen pe bi sofo pe chiko sofo amoma efu pa masode dem no mafom Bible ni na eka wo se na asem ye sunsun wo nyame na asem ye oja na da na mmerem nyame asem ye yi bi firim owu nya de pampa owu na nya de pa o nya de pa owu ba ye adwane wache na owu nya de pa owu ni maboa yarefo owu ni moba atan owu ni makwala enti owu die nya de pa because odi phone by mistake ni pe wa ton so no hwade asese wo ye eso wa wini ni tiri su ni nara de emwa ne niama be ye cleanse na owu na nya de pa owu nya de pa odofo ye bebrebe ya na emfree to me bi e wo fie e bia na sanya ma wo nyina nti asafo awo mu efunu edi rewura honom awon so wakoti bi asra no bebrebe efie na ekwo mo ye hye sanya ma wo nyina aso Warrior Prophet Pacho ye to aso Warrior Prophet Pacho nti se me hu se ni eyie kra hu hye den hia eyie hu hye den hia because enem mu no se de omo de eyie to party dan si omo nsiesie mu da ma yie mra na start penti first wo bi wu a fufu okoko ye wo bi ene wudi wu he ma me emo ho ba na wu he wo busuafo bi wu fufu mu yom to party di ene fufu na se no ne wadu wu funsuo ne wadu so ne ewo sie timtim da ponche na musu na ntwi na musu Mika suni pe kwa bia no ohia mo akaka obi woti asene de ya mo oman ya ewo mu no da bia meka oman ya ewo mu no ade a asene nyene yiye ade bia ye yiye no ene ye se no ti wa me bo ho ban wache na wa bre na wanya usika na obi ye nku ama wa ngu kwa no wo die enya de pa enya de pa obi be bre sa de akowu de obe wu de abusuafo kwa be fa so be yeska ye emesi wo ba ko sidan apintim wo de omo de omo ko hwe obi wu a enya hwe ni picture the birthday ko omo ko the picture enfa nyani status so yes here meti wanum yi wo fa mami ngu ha Warrior Prophet mi picture be wa ko de bia de so media enya dia me wo mo de be di kan ya na post on pictures de oni mu kra so be post ni nyina bia ma kama oni party asia mo ye encourage no oni party asia mo ye mo na baso ade bia wo ye mo ye mo na baso enya iko no ngo kaya no Warrior Prophet mi se wo de mi fantwem kakra bia na obi hwe yen se efuna si ni ade wako bia da direction bi wo homa na yeah what say obi bia akofo na seda no ba lock na aka ho me pa so kwapa chempo nwura ene garlic mako 99 hye ne wonsuom bompa yeguso na efadware kan sam 31 guso efadware ka kire ruade say uyi negative energy bia ye den efiri wo ho o man ne man dane ma obi wo ho efu a wo kwa asintin ene wo ne nyina say wadwuma na asan ahye Warrior Prophet Pacho enti se ne nipa yi abofo nso omu wusa o sen abofo omu abofo ya anwo manu nti na abofo eni fruman okay abofo ndi omu ye spirit spirit nwu spirit bia nwu papa oboni o dia omu ya chekere wo nti wo kan judu a wasabofo o man kwere wo mpani die so no ya de da ho ma chekere wo egu esum kabi senti so mo ye spirit nti no always no ahoma na ye ye fresh so mbesane okay yes ya chekere wo ya chekere wo me pa cho bia judu ne kan ma wo ya de da ho ma ye de achekere ya abofo de omu ni furuma wasi medie je dare na ye masomfo dan na medie jane mframa
ene ye mabofo enti abofo do mo ye spirit omo nye nipa enti omo nya de omo hu na mpese mbise no ya na medwe pasenti abofo no so wa bie Juda kan ni mayen Jude chapter 1 verse 6 o se na abofo a wan kura won panyindie sa na emomoja wana watena bia ho o de dan ho ma akekere won sa akura wo mesu ka bi mu ama da kese na tamuo no yes enti abofo no mo ye boni ye akekere won e de da ho ma ne akekere won ahye su ka bi because omo ye spirit omo hyenen kese no mo hye sum anopa bia na ho ma ne ye fresh enwumle bia ho ma ne ye fresh sani ahohum bia enwi kise bi ho a ye wura sorry mu ne e body deliverance ne ade se o me hye wo Yesu di mi ye o se wo Yesu di ya o cast no but obia ye nkuom ye cast won once mra Yesu ohun gadara ni bodamfo na ho bone na hye ne ma no o cast ni ma ne ko ba bia o firi ye den e baaye enti ye di fo no ye torment won ye di nyamija e torment won ye di nyamija torment won e ma omo ko ba bia o firi ye den e baaye okay word prophet me pacho se obi wu a edien amamre kwanse den ne den na wose wo ye enti ebi efie we mu obi ewu wo ha no am say obi wu a obi wu se wo dwere afie no because o di fia ye den aka fie no enti obi wu a e no otofo wu ye mfa ne mafie obi wu atofo wu a ye mfa ne mafie wodi ne befie pe wodi musuo na abefie me menka na oman Ghana obi ya ntibi because me hunu se nkwala bi hye wo ho akonfo nkwala bi kunkunkun wo di fu ni besi fie esu asa no matam de akosamampom wo tofo ewuo ye mfa mafie wodi befie a ba lock na wodi befie wodi befie ko ba wo bo man no wodi o hawo na mane because ye musuo ade ye mfa mafie motere to samampom je mfa ne mafie into otofo wo die tete mire mu no obi wu atofo wu a eni ho kwan so obafie obi kwa wo so owu eni ho kwan so obafie obi nya accident no owu eni ho kwan obi hye akonfo kwan po die eye dangerous kotrosin eni ho kwan so de bafie kwan po eye atofo wu okay eni ho kwan so de bafie straight to samampom wo makosi ya o fa ne mafie because I have to fool. Who the befia at the barlock, at the musu, at the apene, about mine so, and the crony in that. It is a me fear, or be a wuna or more day, full beside or ebia me new ho, ebia me walk to a mo. Now, say, Monsieur Buffy, and a kind of because what if you be? What if you be? And so I say, one in and you teach you which are so high and down if you come because if you are not what eh. If you are an order, okay. It does about opera. No when you name him a product. Yes, okay. Word prophets, ye war in food or one or more. Or would you man say or money spirits a communicate, especially for near day. So I don't know me a yes or my yes. Oh, anyone goes on my yes, because you know, we do all no more or common some and come. We do also a frail home. So to yes, here. Anyone can say, almost fresh to me. Hey, adofo and then the what was soon some share of family pass to any anchi catch us a milk of a BPR. Your brain I a bray. I may do a see a year word perfect, but your last words now. Oh, dear, my last word that may catch the Viasia Fanina, any warrior prophet, a tear for you now say. Who would your order? Who would not the papa? Who would your crown fool? Or will you would mean? Who would you my boy out of four? Pompaya watching. Yaribi was you are sorry. Coming qua, no be a then a won't qua. A watching us. Boho buying, and would be a netting, and queen flat theatre for assassin so. A radical, a radical, a show so. No show a name ye. A dear anyone talk on, and what you call Dinukuru will be as and Quafo be yet so. Ya moody a netting, and cool. More money a month for you no trim piano. Munyai, and yes, hard ya, will be kunkum, Amama Casama. A radical, a radical to an amunsi. Ghana force our soft photos, but they are so for Peduma campaign, Abba. You will move yet, or so be a Peduma Carabin day, and yet, near ye deem Bono,
na nyame asomdue nya dem enka obia still the word of prophet aka Osafo Pedumabie. Stay blessed. Amen. I mene send amoti and mene warrior prophet and it's na wom ye twetwe enkomo yi. Ose bon ho ban and obi enko anto antwene keke ai. Osofo Pedumabie and awote ne kan ai. Afi we boot for boot. Aha eye warrior prophet TV channel so and awani gusu awuhwe. Sunsum headquarters ye borra sunsum pese sunsum ehintasem ye de abrawo. I ye brena ye bremidia and Mrs. Gloria see do ohima ba ko pe ye di Gloria papa bi nyame hwa mu nyina dasene ye be say sha bomodia na subscribe na share video yi ma me na mi adoma ne so abibia ye di video bi tuma won so won saka bi twi wadwen a se na number say twa go screen anu no pacho bomodia na fa bi na frɛ yen wadaroma yehowa enhwa The warrior prophet Gideon for yes, ye don't know. Ye nyanank ya sekra.